Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 22 Oktob. Nou demar avek bann gran tit. Premye zour vote ozordi kot bann stasyon vote espesyal lo Mahé, Praslin, Silhouette e bann zil, e serten zil elwanye, vote i ankor pe kontinyen Larivyer Anglez e Baie Lazare, tandis ki Baie Ste Anne Praslin, stasyon in fermen depi 5 er diswar. Sant karantenn Berjaya Beau Vallon Bay, lakour dimoun aze North East Point, stasyon ti ferm a ler dapre bann zofisye eleksyon. An zeneral, tou keksoz in deroul byen. Misyon obzervater East Africa Standby Force i dir pandan en konferans lapres ki zot in obzerv serten defayans dan lafason ki vote in fer dan bann stasyon spesyal ozordi. Komisyoner Lasante Piblik in dir ki Sesel in angaz li dan prosesis COVAX pour kapab ganny akse avek en vaksen COVID-19 de ki pare mwens ki 15 zour avan eleksyon prezidansyel Lanmerik. E lo kote enternasyonal, ansyen Prezidan Ameriken Barack Obama in al lo teren pour donn koudmen son ansyen Vis Prezidan Joe Biden ki pe debout konman kandida Parti Demokrat. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. E nou pou al Baie Ste Anne Praslin kot eleksyon pour bann dimoun ki sorti Mahé in al vote e bann dimoun osi ki pe travay dan bann servis esansyel. Vote lo Praslin ti fermen zis en pti pe apre 5 er apremidi, apre ki tou dimoun ti'n finalman kapab fini vote. Pour note ki sa stasyon ti ouver depi 7 er bomaten e ti'n sipoze fermen midi. Ti annan 627 dimoun ki'n vote lo Praslin, e sa i bann dimoun Mahé ki pe travay lo Praslin ek bann zil pros. Nou demann en leskiz, nou pou al lo en lot zistwar. Lezot stasyon vote spesyal kot dimoun in vote ozordi i kot Sant Rimann Bois de Rose, Sant Karantenn kot Berjaya Beau Vallon Bay e lopital North East Point. Nou lekip ti pas laba bomaten kot tou bann ki responsab stasyon in dir ki keksoz in al ase byen. 3326, AA 3350. Responsab stasyon vote kot Sant Rimann Bois de Rose, Msye Benet Accouche, i lir nimero kaye ki bann papye vote i ladan. Anmenmtan, tou bann ki la, enkli obzervater group lokal CDWS, reprezantan parti politik LDS ek US, e sa bann zofisye eleksyon menm, i note pour zot rikord. Verifye bann papye vote, lalis voter e zot distrik, tyeke si bwat vote i vid, e tyek sil ki pou sel sak bwat, i form par prosedir ki sa bann zofisye in swiv pour fer sir ki tou keksoz i deroul dan latransparans. Anplis ki sa, tou bann kamera ki ti dan sa lasal ti'n ganny bare avek plastik pour fer sir ki vot i reste sekre. Kot Sant Rimann, in annan antou 26 dimoun ki'n vote dan en total 31, me lefe ki zot pa ankor kondannen, nou pa ti kapab filmen zot letan zot ti pe egzers zot drwa. Stasyon vote Bois de Rose ti ouver 8 er bomaten e fermen midi. Bann dimoun ki dan karantenn osi in ganny sans vote ozordi kot stasyon spesyal lotel Berjaya Beau Vallon Bay, kot in annan antou en senkantenn zot ki'n lo lalis pour vote. Se Msye Jerry Souris ki responsab sa stasyon. Pour rezon lasante e sekirite, nou pa'n kapab antre kot sa stasyon i ete, me nou'n ganny en rapor par telefonn kot Msye Souris in donn detay prosedir vote kot zot. Bann voter ki pa anrezistre, i annan de trwa ki zot in sey zot sans pour petet panse ki zot kapab vote, zot in vini, e zot pa'n kapab vote, e nou'n montre zot, nou'n fer zot byen konpran, montre zot bann levidans tou, ki zot pa anrezistre, zot byen happy, e nou, nou not tou keksoz ki pase. E bann travayer in ganny training, e konmsi kot nou pe travay, i safe, e napa okenn lafreyer. Me selman, stasyon karantenn, i annan serten prekosyon ekstra ki ganny pran. Par egzanp, son social distancing, i annan en dokter la, ek en lot dimoun lasante, ki'n dir nou, premyerman, distans ki nou bann travayer i bezwen ete, zot get byen si tou bann prosedir nou pe fer, nou napa kontak fizik pour tous dimoun, etsetera. Nou napa ditou. Page 2, line 35. Kot Lakour Dimoun Aze North East Point, ti annan 97 dimoun ki ti lo lalis pour vote dan sa stasyon. Laba, laplipar sa bann dimoun ti pe ganny akonpannyen par swa zot carer ou en ners sa lopital menm pour asiste zot pour vote. Dan sa ka, se sa bann ki pe asiste ki'n vin temwen e enn bann zofisye eleksyon ki mark vot depan lo swa sa endividi. Responsab stasyon, Nicolas Chamlay, i dir ki tou keksoz in al byen. Prosedir in al tre byen. Tou dimoun i la, obzervater, lokal, enternasyonal, etsetera. Nou'n konmans 8 er bomaten. Si i annan en pti keksoz, nou check master list, zot lo la, zot ganny sans vote. Stasyon vote kot Lakour Dimoun Aze North East Point in fermen midi. Kot stasyon spesyal Baie Lazare, bann travayer letablisman touristik in ganny sans pour al egzers zot drwa. Sa stasyon ti ouver 9 er 8 bomaten e ti ekspekte fermen 4 er apremidi. Me apre ki bokou dimoun pa ti ankor ganny sans vote, sa stasyon pa ti fermen parey ti'n prevwar. Dapre biro eleksyon, 1162 dimoun ti'n anrezistre pour vote kot stasyon vote spesyal Baie Lazare. Sa stasyon ki'n ganny dezinyen pour bann travayer sorti dan bann letablisman touristik ki pe bezwen reste an izolasyon par natir zot travay, ki fer ki zot pa pou kapab vote zour prensipal Sanmdi le 24. Sa stasyon ti sipoze ouver depi 9 er bomaten ziska 4 er apremidi. La ti annan travayer sorti kot lotel Kempinski, Four Seasons, Ephelia, Maya, zis pour nonm detrwa. Dan ver 9 er 8 bomaten, sa stasyon ti ouver, me deza menm avan sa, ti annan en santenn dimoun ki ti'n arive kot biro ladministrasyon distrik Baie Lazare pour zot vin egzers zot drwa. Prosedir ti konmans avek sanitize lanmen, met mask pour kapab antre anndan, e anviron midi, tre pe dimoun ti'n kapab fer zot devwar e ti menm annan bokou plis dimoun dan laliny. Bokou bann travayer ti pe fer resorti zot fristrasyon ki zot ti pe debout omwen 5 erdtan avan menm kapab vote, e la zot ti pe bezwen ganny manze, delo e menm parasol par zot bann lotel respektif pour zot kapab soutenir dan laliny. Dan ver 11 er bomaten, sa stasyon ti resevwar vizit Msye Rosier Mancienne, prezidan parti Linyon Demokratik Seselwa. Mon'n vizit tou lezot stasyon, serten landrwa in annan en pe problenm lo lavites ki dimoun pe vote. I annan en long laliny e dimoun in debout dan laliny depi granmaten. E i plito, mon krwar, en malkalkilasyon lakantite dimoun ki pou vote avek fasilite ki pou annan. Fasilite ki'n ganny met disponib, i zis pa ase pour lakantite voter ki pe vin vote lo sa bann lalis. Dan ver 4 er 45, letan nou lekip ti kit stasyon vote spesyal Baie Lazare, ti ankor annan bokou dimoun ki ti ankor dan laliny, e menm transpor sorti kot sa bann lotel ki ti ankor pe anmenn dimoun pour zot kapab vote. E sa ti menm apre ki nou ti'n aprann ki zofisye eleksyon dan sa stasyon ti'n met en dezyenm fasilite pour sa bann travayer kapab vin egzers zot drwa. E dapre dernyen rapor, nou zournalis ki kot stasyon vote spesyal Baie Lazare in dir ki laliny ankor ase long. Laba se bann travayer ki pe travay dan bann lotel dan sa rezyon ki ti pe vote. San tarde, nou pou zwenn nou zournalis Davis Finesse ki ankor laba. Sa tapaz ki nou pe tande, i bann travayer ki vreman an koler akoz i annan depi apremidi, i annan depi bomaten in vini e in bezwen retournen pour al travay. I annan i ankor dan laliny la e zot pa ankor kapab egzers zot drwa sivik pour zot al vote. Anviron 6 er 45 apremidi, apepre 800 dimoun ti'n fini vote e ti reste apepre en 300 dimoun pour vote. E bann travayer pe eksprim zot fristrasyon akoz ki demen bomaten i annan i bezwen retourn travay ver 5 er bomaten. Plis ki en santenn bann travayer pour zot desarz zot devwar e zot responsabilite pour vote. E parey nou pe vwar, laliny i ankor vreman, vreman long, e bann travayer, i annan ki bann dimoun, i annan ki lo depo bis, e i annan otour, toultour ladministrasyon distrik. I annan zot ki'n la depi apremidi, e sa prosesis i pe al ase dousman, menm si i annan de stasyon, de latab ki'n ganny mete, i annan enn in ganny azoute en pti pe lo apremidi pour fasilit sa prosedir, prosesis, kot bann travayer i kapab fer sa en pe pli vit, vote en pe pli vit e al dan zot letablisman respektif. E nou pe vwar ki i annan osi bann problenm lalimyer, kot deor i annan bout ki vreman fernwar e bann dimoun pe debout en pe dan fernwar. E lo depo bis osi, i annan en bon pe bann dimoun. Stasyon vote spesyal Rivière Anglaise, en stasyon ki pli okipe ozordi, e vote fek terminen laba. E zisteman, nou pe zwenn nou zournalis Georgette Waro ki laba. Isi kot stasyon vote spesyal Rivière Anglaise, bann dernyen dimoun fek fini vote apepre 2, 3 minit pase, anviron 8 er diswar. Isi stasyon ti ouver depi 8 er bomaten e fermen 4 er apremidi. Me etandonnen ki ti annan ankor en kantite dimoun ki ti'n deza arive avan 4 er e ti pe atann dan laliny, zot in pase, zot in vote, ki fer ki stasyon in fermen aprezan 8 er diswar, ki bann dernyen dimoun in vote. Isi kot sa stasyon spesyal, ti annan anviron 3000 dimoun, en pti pe plis ki 3000 dimoun ki ti pou kapab vote ozordi, le 22 Oktob. Avek mwan i Depite zofisye ansarz sa stasyon vote isi Rivière Anglaise, ki pou donn nou en pti pe plis detay lo fason ki eleksyon in deroule, sirtou apre 4 er, letan baro ti fermen. Msye Julie, zisteman, ou ava donn nou sa bann dernyen devlopman. Wi, nou, parey ou konnen, ti annan, bon, en gran kantite dimoun ozordi, en very big turnout. E according to nou lalwa, nou'n bezwen ferm nou baro egzakteman 4 er, me tou sa bann dimoun ki ti anndan baro, ki ti annan osi en gran kantite dimoun, zot in ganny zot tou lasans vote e nou'n termine vote egzakteman 8 er la diswar e tou sa bann dimoun ki'n vin vote, in fini vote la konmela la. Pli boner ti annan de laklas, Msye Julie, e pli tar la ler nou'n retournen, nou'n vwar trwa laklas ki pe ganny servi, zisteman akoz sa? Be letan nou'n get ler ki'n arive e nou'n get lakantite dimoun ki dan laliny, nou'n vwar ki nou'n entrodwir en trwazyenm laklas anviron dan 10 er bomaten pour nou kapab speed up vote. Me even of that, letan nou'n konstate, in ariv anviron 3 er, 3 er edmi apremidi, nou'n vwar pour dir menm sa trwa laklas, swa sa trwa row, pa pe kapab ed nou pour decongest sa kantite turnout ki nou'n annan pour sa enn polling station, special polling station. So, nou'n bezwen rod backup plan, annan en backup plan, apel, form en nouvo team, be bann team eksperyanse, plizoumwen bann electoral officers, e la nou'n met en katriyenm laliny, e se sa mon krwar ki'n ed nou, me menm avek sa katriyenm laliny, nou'n pran ankor 4 erdtan pour nou fini an deor nou schedule ki nou ti'n sipoze fini a 4 er. E pandan sa lazournen vote ziska la, ki kantite dimoun ki'n vote dan sa en pti pe plis ki 3000 ki ti lo lalis isi? Aktyelman, lefet ki nou fek fini, voting ankor pe tale, me selman nou pe anvizaze ki i annan over 2500 dimoun a 2600, 700 dimoun ki'n fini vot, ki'n vote ozordi. Wi. Me selman nou pa kapab konfirm sa until ki nou fini sa tally. E sa nou pe al fer li right now. E zisteman, la ki pe al arive la isi kot stasyon? La ki nou pe al fer, la nou pe reconcile tou nou bann dokimantasyon, nou bann ballot paper, nou bann ballot box, nou bann lanvlop ki nou'n ganny, ki nou'n gannyen pour travay avek, konbyen nou'n servi, konbyen nou pa'n servi, konbyen ki'n gate, konbyen ki pa'n gate. E osi nou pe met tou nou bann dokiman an ord, parski tou sa bann lenformasyon i bezwen ariv kot Electoral Commission tanto, akoz apre pou annan bann sorting out of envelopes pour kapab anvoy dan bann distrik pour Sanmdi, pour ki montre dan sa bann distrik tou zot bann dimoun ki'n vote sa special voting station ozordi. Msye Julie, mersi. Depite ansarz, depite zofisye ansarz stasyon vote isi, sa stasyon vote spesyal isi, Larivyer Anglez, ki ti pe donn nou sa bann dernyen devlopman lo vote ki mannyer in ale, sirtou apre ki baro ti'n fermen 4 er apremidi. Mersi, nou retourn kot stasyon, kot studio Hermitage. Mersi Georgette. E parey zot in tande pli boner, stasyon vote spesyal Rivyer Anglez ti stasyon ki'n pli okipe ozordi avek bokou dimoun ki ti'n desann pour vote. E pandan lazournen antye, laliny in telman long, kot la bann voter in pas plizyer erdtan dan laliny. Problenm mazer sa bann retar, se ti avek lalis spesyal, kot la serten non serten voter pa ti konplet. Ver 4 er apremidi, plis ki 1100 dimoun ti'n vote dan plis ki 3000, ki reprezant anviron en tyer. Ler baro ti fermen, ti deza annan en kantite dimoun ki ti dan laliny pe esper zot tour pour vote, serten ki'n la pour plizyer erdtan, e ti annan ki ti ankor pe vini. Depi 1 er nou la, selman nou pe gete keksoz pe mars en pe dousman. Pa konnen zot striktir ki zot in vin avek nou. Soley lo nou menm, tou keksoz, nou'n transpire, nou bout la, Msye Kou. Depi 1 er edmi nou dan laliny. E mannyer ou pe vwar keksoz? Dousman. Apepre 3 erdtan koumsa, depi nou'n arive. E mannyer ou vwar sitiasyon? En pti pe dousman. Me selman petet i annan en rezon. Ofet, mon'n al travay avan. Apre mon'n vin lo apremidi, mon ti panse petet pou annan mwens dimoun. Me in prouv mwan lekontrer. I still annan en gran lake menm. La ki ler la egzakteman? Li en 4 erdtan la. En 4 erdtan mon la, nou'n ariv la. Ben 1 er edmi, koumsa. Ya. Premye fwa mon vin vot dan special polling station. Mon krwar pour la dernyen fwa osi tou, akoz sa kantite tan ki ou pe espere, mon'n demann enn de dimoun ki'n eksperyanse. Se bokou pli vit, be la, mon krwar dernyen fwa mon pe vini pour special polling, mon a vot pour dan mon distrik, parey labitid la. Dapre zofisye ansarz sa stasyon spesyal Rivyer Anglez, Madanm Jerina Ativ, i dir ki problenm mazer ki zot ti pe rankontre, se ti avek sa lalis spesyal, kot la non serten voter pa ti konplet. Nou major problem ler nou'n antre osi, se rezis voter pa'n ed nou. OK, pour sa lakantite dimoun ki pe vin vote, prezan sa lalis special register, i pa'n ed nou, mon kapab dir, in administratively burdensome for us. And this is where we're spending a lot of time. Every three or four voter, i pe antre dan laliny kot nou bezwen administratively pas en affidavit pour zot. Kwa egzakteman avek sa lalis voter ki pe met serten retar? OK. Ou konnen pour en dimoun vin vote, i bezwen anmenn son ID card. Son ID card i donn li tou son keksoz, i donn li son full name. OK, be lo master register i pe donn ou tou sa la li. Be sa lalis ki zot in fer pour special station, aparaman pa tou non ki annan the full name. I kapab i annan zis en non, parey Jerina, i ava annan zis Ativ Jerina. Be lo mon kart, i pa zis Ativ Jerina, i Ativ Jerina Beryl, bla, bla, bla. Ou konpran? So, prezan akoz sa la, sa dimoun pa pe kapab, nou pa pe kapab les sa dimoun pase. So, nou bezwen re-go back ankor on the register, rode kote i ete on the register, rod son distrik, ekri line number and page number pour li kapab pas dan laliny ankor, pour li kapab egzers son drwa, pour li kapab vote. In osi annan serten dimoun ki'n servi zot driving licence pour vote ozordi. Be si en dimoun i vin avek en driving licence, and that's the only means, OK? Nou konstitisyon i dir ki sa dimoun i bezwen egzers son drwa. So nou osi, nou, as a polling station, nou donn li sa fasilite pour nou ed li pour li kapab egzers sa drwa. So in vin avek en driving licence, nou pa pou turn li away nou. Nou pou take li aside, nou pou ale, nou pou al gete si he's on the master register. Si he's on the master register, e i dan sa distrik kot i sipoze pou vote. OK, we will do what we need to do, ranpli affidavit form, si annan dimoun ki konn li, nou pou les li pase pour li al egzers son drwa. Nou pa pou turn li away. Madanm Ativ i dir ki zot pa ti pe ekspekte sa kantite retar. Enn fwa ki tou dimoun dan laliny i fini vote, bann bwat pou ganny sele, apre met dan en landrwa konfidansyel anba ot sekirite, e apre bann vot pou ganny transfer dan zot distrik respektif Sanmdi le 24 Oktob, zour vote prensipal. Stasyon vote ti fermen 1h05 apremidi Silhouette e an tou 138 dimoun in vote lo sa zil. Sa i bann dimoun ki reste Silhouette, bann ki travay lotel e osi bann travayer IDC e travayer Ile du Nord. Bann dimoun ki'n lo Silhouette ozordi in osi kapab vote. Nou zournalis Marietta Labrosse ti al Silhouette ozordi pour swiv bann prosedir lo sa zil. Nou'n ariv isi kot sant kominoter Silhouette, kot vote pou deroule anviron 8h15, e deza ler nou'n arive, ti annan apepre en dizenn dimoun dan laliny ki espere pour egzers zot drwa e fer zot devwar pour vote dan eleksyon, pour swazir en prezidan e osi en manm Lasanble pour reprezant zot distrik. E deswit, konman nou'n arive, bann zofisye osi in arive, preparasyon in konmanse pour met lasal pare pour vote kapab konmanse. E toudswit apre ki bann zofisye ti'n ariv kot stasyon vote, kot sant kominoter Silhouette, e bann bwat papye vote osi ti'n arive, e apre ki tou keksoz in fini pare, bann zofisye ti ouver bwat ki papye vote i ladan devan tou dimoun ki ti la, enkli bann reprezantan politik e observater, pour fer sir ki tou sil i ti ankor lo bwat. I annan papye vote pour eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal pour tou le 26 distrik elektoral. Avan ki vote ti konmanse, bann zofisye ti ouver bwat e montre bann dimoun ki ti deza dan laliny ki bwat i vid, e ver 9h05, vote dan stasyon spesyal Silhouette ti konmanse. Premye dimoun pour vote Silhouette ti Madanm Modestine Magnan, ki a laz 81 an i pli vye voter lo sa zil e ki'n reste Silhouette preske tou son lavi. I ti swiv par Madanm Thérèse Malbrook, ki li osi in reste Silhouette preske tou son lavi. E kot stasyon vote isi Silhouette, i annan reprezantan bann parti politik, sa i US, LDS e One Seychelles, e osi annan bann observater, sa i observater lokal e osi observater enternasyonal. Apard bann dimoun ki reste e travay Silhouette e Ile du Nord, bann dimoun ki'n lo sa zil ozordi, zot osi zot in ganny sans vote, e sa in enkli Vis Prezidan Vincent Meriton parmi lezot. Sete Justin Mathiot ki ti ansarz stasyon vote Silhouette e i dir ki prosedir in deroul byen san okenn problenm. Prosedir in, mon krwar, deroul parey i dan lalwa. E parey bann code of conduct, bann tou keksoz i mars dapre prosedir. Nou pa'n divert okenn nanryen ki pa sipoze fer, nou fer tou sa ki sipoze fer posib. Wi, ki'n arive nou 9h05, akoz nou en pti retar dan bato. Selman ki ler nou vini, premyerman, nou bezwen, ti annan staff pa ti ankor swer, mon bezwen fer rot. Apre, nou bezwen rekont tou sa bann papye prezidansyel, Lasanble, devan polling agent, pour fer sir ki what have been received i parey ki nou pe al konmans avek. E sa nou'n ale, e nou fer en pti retar, 9h05 nou konmanse, e nou fermen 1h05, zis pour kouver nou bann letan. E konbyen dimoun ti annan lo lalis voter ki ti ekspekte vote isi, e konbyen ladan ki'n vote? Wi, ti annan 135 lalis nou ganny bomaten. Ok? Aparaman, i annan total dimoun ki'n vote 138. Dan 138, pa tou dimoun ki lo lalis ki'n vote. I annan apepre 40 dimoun ki pa lo lalis zot in vote. Savedir i annan bann ki lo lalis pa'n turn up pour vote. Mon'n klarifye avek sa HR La Breeze, i dir letan zot in anvoy lalis, zot in anvoy tou dimoun ki travay La Breeze. Wi, menm i annan bann staff ki lo jetty, Bel Ombre, i enkli lo la. Selman se ki posib ki zot in pran tou dimoun ki travay La Breeze, zot in met lo lalis. I annan bann ki deza marye, i pa la, se sa ki'n fer ladiferans. Sa 40 ki pa lo lalis, lekel zot sa bann dimoun? I annan kantite dimoun, i annan menm bann polling, bann staff, i annan lapolis ki ti la. Apre, mon krwar i annan dimoun ki'n vini, en extra lo bato, mon krwar menm zournalis menm ki la, zot in anvi vote, zot in vote. Savedir any dimoun ki ti anvi vin vote. Wi, akoz ti all station, anybody can, ki lo Silhouette sa zour i kapab vote. Zis nou ki check master register, si lo master register menm pa lo lalis, i entitled pour li vote. Bann papye in apre ganny mete lo bato pour mont avek Mahé, e sa pou al kot biro Komisyon Eleksyon, e Vandredi swar zot pou ganny separe e mete dan zot bann distrik respektif, e ki pou ganny anmennen dan sa bann distrik Sanmdi bomaten pour konte ansanm avek bann vot sa bann distrik respektif. E vote lo Silhouette in al byen san okenn lensidan dapre bann volonter Sosyete Lakrwa Rouz Sesel ki ti lo standby ozordi. De volonter ti asiste biro Komisyon Elektoral depi boner granmaten ziskan ki stasyon vote spesyal lo Silhouette ti fermen. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel in mobiliz plis ki 85 volonter ek travayer pour donn lasistans dan 26 stasyon vote demen, Vandredi, Sanmdi, pardon, ki lazournen vot prensipal. Volonter pou osi donn premye swen ek servis lanbilans. Eleksyon in osi konplete kot kat stasyon vote zil elwanye, sa i Coëtivy, Île Plate, Farquhar e Poivre. Lekip SBC in ganny sans kouver vote Coëtivy e Île Plate. Dan sa 14 dimoun ki ti lo lalis pour vote, set dan sak stasyon, zis 13 ki'n kapab fer li, enn ti napa kart idantite ou paspor. Me i a kapab vote Sanmdi si i maye. Malgre sa, zofisye eleksyon kot sa stasyon Percy 4, i dir ki vote in deroul byen. Dabor nou'n al Coëtivy, nou'n fer vote, ti annan set dimoun laba ki'n egzers zot drwa. Malerezman, i annan enn ki pa'n kapab fer li akoz i ti napa bann dokiman apropriye. Ti napa en proper ID avek swa en paspor. Me tout fason nou'n donn li swa pour vin fer sa drwa Sanmdi, si i ganny sans anvil, maye. Apre sa, nou'n kit lil Coëtivy, nou'n desann Île Plate. Île Plate osi nou'n vini, nou'n fer menm legzersis, kot nou'n ganny nou ankor set dimoun ki'n vote pour konplet nou lazournen. Reprezantan parti US Anne Payet, li osi i war pour dir bann prosedir in al byen, me pour sa enn ki pa'n kapab vote, regilasyon i demann kart idantite e paspor. Me nou'n met en pti pe obzeksyon akoz kot nou'n dir fodre kart idantite, swa nou paspor. Be nou'n fer en pti pe analiz ek li, personn pa'n kapab idantifye li. Oke? I ti annan ase letan si ou le pour li kapab idantifye son kart idantite, akoz bann letan ler nou demann li kestyon, zofisye demann li kestyon, i dir annan en mwan. Me malgre i en pti pe dezapwente, me selman lord in ganny dir kart idantite avek paspor. Reprezantan LDS, Charo Valentin, ti a'n voudre ki sa dimoun ti'n kapab vote. In vin avek en kart ki zot pa'n aprouv, i pa'n vin ek son ID, me selman mon'n sey demande pour donn en lot sans, al rod en lot identifikasyon. Me selman i pa'n kapab anmennen, i pa'n kapab prouve, me selman domaz. Mon ti a prefere ki i vote akoz nou anvi ki tou Seselwa i vote pour menm sans. Ti osi ekspekte annan 15 dimoun an tou ki ti pou vote Farquhar e Poivre. E stasyon vote lo Praslin ti fermen zis en pti pe apre 5 er apremidi, apre ki tou dimoun ti'n finalman kapab fini vote. Pour note ki sa stasyon ti ouver depi 7 er bomaten e ti'n sipoze fermen midi. Ti annan 627 dimoun ki'n vote lo Praslin, e sa i bann dimoun Mahé ki pe travay lo Praslin ek bann zil pros. Stasyon vote spesyal lo Praslin ki ti kot lekol Baie Ste Anne Primer ti ouver en pti pe apre 7 er bomaten. A sa letan deza, laliny ti ase long e ti remarkab ki bann dimoun pa ti neseserman gard distans. Menm sa, bokou lanfaz ti pe ganny mete lo met mask e sanitize e lav lanmen. I annan 627 dimoun ki ti'n anrezistre pour vote kot sa stasyon spesyal lo Praslin, e sa i plizoumwen bann dimoun Mahé ki pe travay lo sa zil e bann zil pros. Dan ver 11 er bomaten, selman 252, e sa en pti pe plis ki 600 dimoun ki ti'n fini vote. En pti git en pe slow ozordi, me selman akoz i annan en gran influx of dimoun ki pe vini. Normalman nou ferm 4 er, be la ozordi nou ferm midi. Konmsa tou dimoun i vin ansanm, ki pe fer ki laliny pe tenir en pe, ou war gran laliny laba. E sa ki pe fer sa. In ariv en konfizyon ki i annan dimoun in register, me zot pa pe appear lo sa list ki nou, nou gannyen avek biro eleksyon. Me selman nou pe fer sir ki tou dimoun i kapab vote ki dan laliny. Anndan i annan de stream ki nou'n fer, nou'n separ, i annan 26 distrik, i annan lanmwatye distrik dan en kote, lanmwatye distrik dan en kote. I annan kat callers, e dimoun pe antre, nou pe antre par kat, e kat dimoun pe ganny kriye alafwa. Lefet ki midi ti'n sonnen, okenn nouvo dimoun pa ti ganny permisyon pour antre. Menm sa, ti annan ankor bokou dimoun dan laliny ki ti la depi avan baro fermen. E sa ti fer ki vote ti kontinyen tou apremidi. Mon war laliny, set lekspektasyon pli o, plis ki mon pa ti zanmen ekspekte. Depi 8 er mon dan laliny, madanm. 8 er, la 10 er edmi mon ankor dan laliny. Parey zot ti dir, marye la, televizyon, bann zafer, i pa pe mars parey. Ou konpran? Laliny dousman, ta dousman, dousman laliny. Dimoun i fatige dan laliny. Laliny pa pe al ditou, depi 7 er edmi bomaten nou'n kit La Digue, nou'n vin la, ou war nou tou nou ankor la menm la pe debout. Laliny dousman, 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 dousman. Depi 9 er bomaten mon la, la aktyelman 2 er edmi apremidi la, prezan ki mon fini dan laliny. Fransman, tou dimoun pe fristre akoz Sete zis en pti pe apre 5 er, 5 er tan apre ki sa stasyon ti'n sipoze fermen, ki finalman tou dimoun dan laliny ti fini kapab vote. Komisyon Eleksyon in dir ki pour sa premye zour vote, zot in fer fas avek en pe defi kot serten stasyon vote, sa i sirtou stasyon spesyal kot Lakres Rivyer Anglez, kot vote in terminen 8 er diswar. Vote ti'n sipoze fini depi 4 apremidi. Sef Zofisye Eleksyon, Manuela Amesbury, i eksplike ki in annan en pe problenm akoz lafason ki non vote ti'n mete lo rezis pour sa stasyon. Nou'n vwar pour dir sa volume dimoun ki nou'n vote, ki nou pe kouver Larivyer Anglez, i fer ki i tonm bokou plis ki en stasyon normal. I vin dezyenm pli gran stasyon apre Anse Etoile. I enportan pour nou fer konpran pour dir wi, nou fer sa stasyon ozordi pour dimoun ganny sans vote, me sa stasyon dan li menm, i pa en fast track station li. Wi, nou'n ganny delay, letan stasyon in fermen, tou dimoun ki'n anndan stasyon, baro in ganny fermen, zot ankor pe vote. En lot konsern ki nou'n gannyen i avek rezis. I enportan pour Komisyon mansyonnen pour dir problenm ki nou'n gannyen avek rezis, i annan pour fer, i pa pe kestyonn kredibilite rezis li, me i annan pour fer avek lafason ki in ganny compile. So, this is mainly sa. E parey mon'n dir, nou'n pran serten mitigation strategies ki fer ki la, par egzanp, Larivyer Anglez, nou'n ogmant streams, ki fer ki annan plis dimoun pe ganny process. A sa moman, mon ti ava kontan fer resorti ki sa bann rezis ki mon pe fer referans avek, i apply pour sa bann special stations ozordi. Zour vote li menm li Sanmdi, nou pa sipoze ganny sa problenm at all. Akoz sa i annan son rezis ki pour sa distrik elektoral kot vote pe fer. Tandis ki sennla ki'n ganny servi dan bann stasyon ozordi, li i en konpilyasyon from bann diferan distrik, bann voter ki pe vote ladan. Nou santi osi pour dir deadline ki nou ti'n donnen pour dimoun submit non, i annan en pe submission ki'n vin apre deadline. Nou'n santi pour dir in annan en serten form kot dimoun in anvi vin vote dan sa stasyon, zis pour zot avoid al vote dan zot stasyon zour main election day. Nou'n ganny enformen osi pour dir i annan lofans ki'n ganny komet ozordi. Sa i an relasyon avek papye vote ki pe ganny sirkile lo social media. Nou anvi pran sa loportinite ankor pour remind dimoun ki pe al vote ki sa ki'n arive ozordi en lofans, e nou anvi enform zot pour dir nou'n fini anvoy sa lofans avek lapolis, e lapolis pou deal avek li dan lafason ki i merit ganny deal avek. Akoz ki'n arive ki non dimoun i pa'n vin antye lo sa rezis spesyal ki annan dan bann stasyon vote? Akoz dan lepase, sa i premye fwa mon krwar ki arive sa sitiasyon. Akoz? I annan pour fer avek lafason ki in ganny compile. CRO in travay lo son rezis, in travay lo son bann lalis ki'n ganny submit, e a sa pwen, nou ankor annan sa diskisyon entern avek li. Me selman i enportan pour mansyonnen pour dir sours rezis i the master register itself. E parey mon'n dir, a moman apropriye, nou ava vin avek plis lenformasyon. I vedir sa sitiasyon i pa pou repete Sanmdi zour vote prensipal kot dimoun pou bezwen apre al dan sa lot laliny, dan stasyon vote menm pou al rod afidavit, akoz zot non pa paret antye. I pa pou posib pour li repete, akoz parey mon'n mansyonnen avan, menm zour eleksyon, i pou annan sa rezis ki pou fer avek sa distrik elektoral. Me then again, i enportan pour mansyonnen pour dir sak fwa eleksyon i ganny fer, i annan afidavit ki ganny fer dan stasyon. In koumsa toultan. A sa pwen mon pa kapab dir i pa pou ariv ditou, akoz en ler dimoun i sanz non, petet zot pa'n sanz zot kart idantite. So i pou annan lenstans, me i pa pou parey la, non. Sa dimoun ki'n tir portre kot in vote, ki'n met li lo Facebook, ki mannyer in kapab tir sa portre, eski in kapab antre ek son telefonn, par egzanp, eski pa ti pou anpese sa ki ou antre ek telefonn, ki mannyer in kapab pase li pour li tir portre? Wi, i anpese pour antre ek telefonn, me apre osi konmela i annan bann smart gadgets osi ki dimoun i servi. A sa pwen, mon pa pou kapab dir ou ki mannyer in kapab fer sa, me selman nou, nou konnen pour dir i en lofans e Komisyon pe kondann sa totalman. Ou'n osi mansyonnen pour dir i annan dimoun petet ki'n vin la dan sa stasyon pour zot evite al dan zot distrik. Ki mannyer sa in posib, akoz bann landrwa travay ki'n anvoy non bann dimoun ki pou travay dan bann servis esansyel? I annan lalis ki nou'n gannyen avek landrwa travay ki nou santi ki letan nou'n dir zot, i annan travayer, i annan servis esansyel ki annan travayer ki fer louvraz esansyel. Me selman apre osi i annan son bann support staff. E nou, nou'n vwar, nou'n remarke ki i annan lorganizasyon ki letan zot in submit, zot in tant pour submit tou dimoun an menm tan. Petet bann dimoun ki pa'n ganny sans vote, akoz bokou dimoun in vini, in espere, in tournen, in ale, e finalman zot pa'n kapab vote. Eski pou annan en prosedir fast track pour zot sa zour main election le 24? A sa pwen, mon pa pou komant lo la. Me selman mon konnen pour dir i annan serten partners ki nou ti pe travay avek, ki zot ti'n hope pour kapab vote ozordi, akoz Sanmdi zot pou pe travay en zournen avek nou. So mon krwar pour dir si nou pou fer diskresyon, i pou diskresyon lo sa bann ka koumsa. Me selman mon pa pou pronons mon lekor. Enn bann stasyon kot vote in al apre ler osi, apard Rivière Anglaise, i sa enn kot sant kominoter Baie Lazare pour bann dimoun ki pe travay lotel. Petet i annan lotel ki'n ganny azoute o dernyen moman, ki pa ti lo lalis orizinal. Petet sa osi in kontribye pour fer li prolonze, si oule. I annan H Resort ki dan nor. Petet akoz zot pa ti vwar li neseser, petet pour met en, dizon, ler in fini sa enn Beau Vallon Bay karantenn, zot ti kapab transfer sa bann lekipman petet dan en sant kominoter somewhere dan nor, e H Resort petet al kot i pli pre. Georgette, letan nou ti ganny sa request avek management sa bann lotel, nou ti fer zot konpran pour dir nou pou set up en stasyon spesyal pour zot bann dimoun. Sa i annan en kantite pour fer avek lozistik pour zot bann dimoun, e nou ti fer zot konpran pour dir i zot responsabilite pour transport zot bann dimoun, pour zot bann dimoun vin vote. Ou'n mansyonnen pour dir stasyon in fermen e vote ankor pe go on. Ankor mon pou pran sa loportinite pour eksplik en keksoz. Stasyon in ferm 4 er. Lalwa i dir avek ou koumsa, pour dir ler stasyon i fermen, dimoun ki dan laliny i kontinyen vote e baro i ganny fermen. So apre 4 er, dimoun ki ti pe vote i bann dimoun ki ti already dan sa area kot vote pe fer. E la ler tou bann stasyon vote in fermen, I mean, tou dimoun ki sipoze vote ozordi in vote, ki pou arive? What, lot letap? Tanto, parey mon'n dir, nou pe esper nou bann dimoun retournen avek zot bann dokiman, zot bann lekipman, papye. Nou annan nou receiving officer ki la, ki pe resevwar tou keksoz. Once ki nou bann ballot i antre, ki'n ganny seal, i al anba dan nou strong room. Demen bomaten, nou annan ankor ballot pour nou issue pour trwa stasyon Outer Island. E apre la nou al dan, Vandredi swar, nou al dan sa legzersis ki apel sorting out. Sa nou pe finaliz nou schedule, ki nou pou anvoy kot bann parti politik, bann kandida e bann kandida endepandan, e pour nou envit zot pour vin attend. E apre Sanmdi bomaten li menm, la nou annan nou main election day. E Madanm Amesbury in dir ki pour le moman, i pa pe kapab donn statistik ki kantite dimoun ki'n vote dan sa bann stasyon spesyal. Misyon obzervater East Africa Standby Force, EASF, i dir zot in obzerv serten defayans dan lafason ki vote in fer ozordi. Sef misyon EASF, Dawit Sefa Wasihun, in koz lo sa bann defayans ler sa misyon ti pe donn son rapor preliminer lo premye lazournen vote. Zot ti fer sa pandan en konferans lapres kot lotel Carana Beach apremidi, e sef misyon in dir ki zot in kapab fer sa rapor preliminer baze lo lenformasyon ki zot manm in kolekte kot bann stasyon vote spesyal. Envelope for a presidential candidate lacking sufficient features to ensure proper and effective seal. Some isolated cases of voters intimidation. Non-adherence to the public health measures, no social distancing at some polling stations, and long queues in some polling stations due to limited copies of voters' roll. Eastern African Standby Force Election Observation Mission notice with satisfaction the work being done by the Electoral Commission, and we are hopeful that the concern highlighted above will be promptly addressed by the Commission in time for the main voting day, Saturday, 24th October 2020. The Eastern Africa Standby Force calls on voters to actively engage and carry out their civic obligations and constitutional duty by voting in the general elections. EASF appealing to the citizens to maintain the peaceful environment, adherence to the rule of law, and to promote respect and tolerance throughout the election process. E zis avan sa konferans lapres, Msye Wasihun ti ofisyelman lans misyon EASF. In fer sa ozordi, akoz pandan sa dernyen 14 zour, sa misyon nef manm ti an karantenn. E misyon EASF in rann en vizit kourtwazi Prezidan Faure bomaten. Msye Faure i kandida prezidansyel pour United Seychelles. De manm EASF ti vizit Msye Faure, sa i sef misyon, Msye Wasihun, e direkter lenformasyon EASF, Jules Hoareau. Msye Hoareau in dir ki enportan pour zwenn avek tou bann parti ki pe pran par dan eleksyon e osi avek lezot lazans parey Komisyon Eleksyon pour misyon EASF kapab prodwi en rapor obzektif, endepandan e enparsyel. Enn bann size ki misyon EASF in diskite avek Msye Faure ti son lopinyon lo fason ki prosesis eleksyon in deroule. Enn bann size enportan ki nou'n koz lo la avek kandida United Seychelles, par egzanp, i son komanter ouswa son lopinyon lo kanpanny eleksyon, kanpanny ziska prezan, ki li in dir ki i satisfe e ki a tou moman in mentenir en prensip pa enterfer dan okenn lenstitisyon, e sirtou dan kanpanny, dan biro eleksyon, par egzanp. E sa in donn nou en sans pour nou konpar avek sa ki nou, nou'n obzerve. E in fer nou konpran ki i satisfe avek prosesis ziska ler. E pli enportan, se sa matirite politik ki nou konman obzervater, nou'n remarke e ki'n osi ganny eksprimen par kandida United Seychelles. E in osi partaz avek nou son swe ki si i ganny elekte konman prezidan, ki i anvi fer dan son bann premye zour son manda. E nou demann leskiz, sa parey zot kapab remarke, ti direkter lenformasyon EASF, Msye Jules Hoareau. E sa delegasyon ti osi diskit size ki annan lyen avek eleksyon avek dirizan One Seychelles, Msye Alain St Ange, ki pe partisip dan eleksyon lezislativ e prezidansyel. Sa rankont ti fer kot biro sa parti, kot batiman Bodco apremidi. Sa delegasyon ti konpri sef misyon sa group, Msye Wasihun e Msye Waro. Annan serten konsern lo akreditasyon ki i santi pour dir in tarde pour li ganny son akreditasyon, ki de fason son bann party agent pa'n kapab, par egzanp, al obzerv lo Praslin. I annan serten konsern lo laliny, par egzanp, ki en pe tro long, e i annan konsern lo menm lapwentman serten manm Komisyon Eleksyon. So sa i son bann konsern ki li'n met devan nou e ki enportan pour nou kapab ekout zot tou. Misyon obzervater se zis pour nou obzerve e apre rikord tou keksoz e baze lo bann lenformasyon e bann fe ki nou gannyen, la apre nou fer rekomandasyon. E rekomandasyon i ganny donnen avek tou bann parti prenan pour zot kapab amelyor zisteman prosesis laprosenn fwa. E sa misyon EASF pou zwenn kandida prezidansyel LDS demen. SPTC pe apartir Sanmdi bomaten bouz tanporerman son terminal bis pour al kot Stad Popiler, kot pasaze pou pran bis e debarke. Sa i lefet ki lapolis pou ferm semen Rue des Palmes e semen 5 Zen ki diriz kot Komisyon Eleksyon zour eleksyon prensipal, Sanmdi le 24 Oktob. Dernyen bis pou kit 5 er diswar Sanmdi e SPTC pe travay lo en timetable pour asire ki annan ase bis pour anmenn dimoun vote. SPTC pou rekomans servis normal kot son terminal Lendi bomaten. Anliny avek rekomandasyon sorti kot lofis Komisyon Eleksyon, SPTC pou pe ferm terminal depi Vandredi swar 8 er, ler nou termin servis Vandredi, e nou pou reouver Lendi 5 er bomaten. Savedir Sanmdi avek Dimans, terminal pou fermen. Anbark avek debark pasaze, nou pou pe fer lo Stad Popiler. Me zot pou Stad Popiler, ki mannyer zot pou fonksyonnen, konmsi ki mannyer dimoun pou konnen lekel bann bis ki pou pran e tou sa? OK. Nou bis, i annan sa ki nou apel en destination board, sa ki ler en pasaze pe al anbark dan bis, avan ler i anbark dan bis, i get anler, i war son destinasyon kot i sipoze ale. Sa i en fason prensipal pour en pasaze kapab idantifye ki bis ki pou anbark ladan. Loperasyon pou baz lo en timetable spesyal pour konze piblik. I napa gran sanzman, me nou dernyen bis ki pou kit Victoria pou 5 er. Nou fer sir ki nou'n met ase bis lo bann diferan larout pour fer sir ki dimoun i ganny akse avek transportasyon pour zot sorti dan zot distrik, pour zot kapab al vote si zot reste dan lot distrik. Parey mon'n dir, timetable i available, fodre zot fer sir zot regard nou timetable ki nou pe travay avek, pour zot konnen ki bis ki zot pou gannyen pour zot al vote e ki bis zot pou repran pour retourn dan lakour. E lapolis i dir, depandan lo sitiasyon trafik Sanmdi bomaten, i pou bezwen ferm serten bout semen Belo ki diriz kot stasyon vote, kot lekol primer Belo. Sa se pour evite ki annan konzesyon dan sa landrwa. Lapolis pe osi met restriksyon lo mouvman pyeton kot biro Komisyon Eleksyon. Asistan Sirentandan Antoine Denous i zofisye ki ansarz seksyon trafik dan lapolis. Moun ki napa okenn nesesite vin la dan sa landrwa, i pa devret vin la. Akoz nou pa oule annan sitiasyon parey nou ti vwar zour Nomination Day, siporter i desann, nou pa oule sa. OK? I en landrwa restrikte, i en landrwa ki lapolis in pran kontrol, so, ou pa devret vini. OK? E si annan dimoun ki vin la, i pe ensiste ki wi, i bezwen vini, ou pe obstrak lapolis dan son louvraz, SPDOC i kapab eksplik sa, i vin lofans. I annan en lot landrwa ki nou bezwen kontrol li, se Belo. Depandan lo sitiasyon Sanmdi bomaten, nou pou bezwen ferm serten bout semen Belo. Sa i pran kitan larantre kot nou dir bann ziz ti reste, kot Msye Monti i pase pour al kot li, ziska kot lekol. e tou dimoun ki le akse kot biro vote, bann dimoun ki devret pe mont anler, obzervater, ki annan zot pas parey mon'n dir avan, lezot dimoun i deza park anba pour zot monte pour al vote. Napa parking andan, anler kot lekol pour dimoun monte pour al vote. Ou park anba. Fodre dimoun i pran kont ki anler laba, kot sa biro vot, i annan sekirite. OK, nou pa kapab zis les nenport ki transpor monte. Nou pa oule annan okenn konzesyon. Me tou bann landrwa, tou sa bann polling stations osi ki pou annan, ofiramezir nou fer letour, nou vwar serten irzans pour nou kontrol li, nou zofisye pou met kontrol lo la. OK? Si nou vwar nesesite pour nou divert trafik dan serten landrwa, kot nou santi i pou ed sitiasyon, nou pou fer li. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir ki Sesel in angaz li dan prosesis COVAX pour kapab ganny akse avek en vaksen COVID-19 de ki i pare. Dokter Gedeon ti pe koz pandan konferans lapres apremidi. I annan kat ka aktif COVID-19 dan pei ki enkli en Seselwa. Sa i fer en total 153 ka ki'n konfirmen ziska prezan. Departman Lasante in osi relans lapel avek Komisyon Eleksyon e manm piblik pour pran tou mezir prevansyon neseser kont COVID-19. Sa kat ka COVID-19 aktif i enkli sa travayer Endyen lo Ile Plate, en Seselwa sorti aletranze ki ti pe reste dan sant karantenn Beau Vallon Bay e en koup etranze, ki konpri en Sid Afriken e en sitwayen Britanik ki ti pe reste Dubai. Zot tou zot dan sant izolasyon Perseverance kot zot kondisyon in ganny dekrir konman stab. In fact, ti annan senk ka aktif, be apartir yer, en ka in rekipere, in pas son staz pour rekiperasyon. Zot pa'n fer mouvman, zot pe reste la at least 5 zour avan zot kapab fer le neseser pour kapab move category 1. So, kontak ki nou'n fer so far, i annan anviron senk dimoun ki nou'n kapab ganny kontak avek, e tou sa bann kontak were not close. Savedir bann dimoun nou'n ganny kontak avek, zot ti'n servi proteksyon, ti'n servi serten mezir prevansyon. I osi annan 63 dimoun dan sant karantenn. Komisyoner Lasante Piblik in osi dir ki Sesel pe swiv de pre bann linisyativ vaksen ki an devlopman. Dokter Gedeon i dir ki parmi sa anviron 150, i annan 10 linisyativ ki prometan e tou i dan faz 3 avan antre dan katriyenm faz ki final. I dir ki serten sa bann vaksen i a kapab pare boner ver milye lannen prosenn e ki Sesel in fini angaz li dan sa prosesis pour aste vaksen. Pour sa, Sesel pou bezwen pey en sonm 64 000 dolar, lavaler 1.2 milyon roupi davans pour kouver 20 poursan popilasyon. E i pou kout 25 milyon roupi pour kouver 60 poursan popilasyon. Nou osi nou antre dan inisyativ COVAX, sa inisyativ ki ganny mete par Gavi, Global Alliance for Vaccine and Immunization. Sesel in angaze, gouvernman Sesel in angaze dan sa prosesis pour fer sir ki letan en vaksen ki aprouve i vin, i available, nou enn bann pei ki pou kapab benefisye avek sa vaksen lo en baz ekitab. E son aim se pour akseler devlopman sa vaksen, son manufacture e son distribisyon ekitab. Pa zis sa bann ki kapab aste, me sa bann ki pli merite dan lemonn ki pou gannyen. E bann demars deza pe ganny fer pour fer bann payment inisyal pour sa vaksen letan ki vin available. Apard bann servis 24 er ki bann sant lasante rezyonal i ofer, Departman Lasante pe osi ofer serten servis ekstra pandan sa wikenn eleksyon. Sant lasante La Rivière Anglaise osi pou reste ouver 24 erdtan. Sanmdi, konze piblik, Election Day, i pou ouver 24 er. Dimans, apre eleksyon, i pou osi ouver 24 er. E sa pour fer sir ki at least nou annan servis lasante a dispozisyon piblik, ki nou redwir bann itilizasyon servis kot casualty lopital Sesel osi. E pour lopital Sesel, nou'n met bann staff standby, dokter, nurse, avek tou lezot profesyonnel medikal standby, sirtou akoz pou annan en ta bann aktivite ki relye avek eleksyon. So sa osi standby Sanmdi, e Dimans osi pou annan standby. E nou osi annan an plas lanbilans, nou annan servis lanbilans ki osi nou'n fer sir i annan bann servis adisyonnel ki nou'n azoute, standby. Nou pou fer sir ki bann pasyan ki'n ganny admit lopital Sesel, zot osi, si zot le vote, zot pou kapab vote. E zot pou bezwen al dan zot bann sant, bann distrik ki bor zot anrezistre. E sa i pou bezwen ganny fer sertifye par en dokter. E letan i pou ale, sa dimoun ki pou akonpanny li osi bezwen siny sa form ki nou pou fer, ki nou pou mete pou kapab permet li pou al vote. La ki eleksyon in demare, Departman Lasante pe demann Komisyon Eleksyon e piblik an zeneral pou pran bann mezir ki zot pe egzize fas a pandemi COVID-19. Bokou lanfaz e konsern lo sa size ti osi resorti pandan konferans lapres apremidi. Nou pa kontan sa bann, sa ki nou pe vwar dan bann stasyon vote. So nou pe fer lapel avek Komisyon Eleksyon pou, silvouple, met plis kontrol ek bann laliny, ek lafason ki dimoun pe met zot an lord pou vin vote. Premyerman, mesaz pou Komisyon Eleksyon pou met plis sekirite oubyen personnel pou kontrol laliny. Dezyenmman, piblik, zot osi asim zot responsabilite konman bann sitwayen responsab. Regard zot distans avek kanmarad. Tou dimoun pou ganny sans vote, so pa vedir ki si ou al pli boner, ou vot pou kont plis ki sa lot ki al pli tar. So, al vote letan napa bokou dimoun e gard distans, annan ase lespas pou dimoun reste lwen kanmarad. E i pou prop dibyen. Trwazyenmman, Miss Jeanne in koz enormeman, longman, lo bann mezir prekosyon ki zot pou pran. Mon konnen parfwa zot kapab pas en pe plis letan dan laliny, so, pran bann mezir prekosyon ki zot koz lo la, ki zot kapab fer. I pa pran bokou zefor, i pa pran okenn resours adisyonnel. Tou dimoun i annan mask konmela. E en dernyen nouvel lo size stasyon vote spesyal Baie Lazare, i ankor annan en santenn dimoun ki ankor dan laliny pe esper zot tour pou vote. E en dernyen nouvel lo size stasyon vote spesyal Baie Lazare, i ankor annan en santenn dimoun ki ankor dan laliny pe esper zot tour pou vote. Mersi pour ou ki'n swiv sa bilten. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. E bonswar.